Tini Boisor kwtalni jotono no bisi kwtal tai joto Tipra hasteni Tiprasarokno tini Boisor kwtal tai Banglani bisi kwtalni khulumung tai kha kaham yapharo. Ang tini haino hai Facebook o ma phaimani haile tini 6 din haya khe ba 5 din ni yagulo tini haino hai Facebook o ma phaikha. Norok nugwi tongna joto Tipra hani, Tiprasani sara balok Tipra jatino ang koimung tai khulumung yapharo. Ang 2013 ni simi IPFT khlaio. IPFT khlainani slai swkang ang CPIM tongmani. Ang dopha tai ha tai Tiprasano hamjaknani swrwngmani hinkhe IPFT ni bisingtwi hai khe ba your IPFT ni bisingtwi hamjaknani hai khe ba kha phurmani Tiprasano swrwngmani. Phiyaba norok nugwi tongna ang 1-2 minute ni swkang ni simi norokno ani bamodari hai khe ba bit kwbai tai abono bade ani joto property damage wngmani ang norokno picture o phunuknai. Tai 9 tarik 4 mas 2021 ang a dino IPFT ni wngwi counting agent no Jompuijala ri phai phuru simi ano Takarjala ni simi rifri phaikha. Ke ba kara hai khe ba siniya ang norokno. Phiyaba bisi 4 romwi ang Kanchanmala hatio thangya, a dino Ishwar Allah Bhagwan dagimani phaisingtwi ang a dino Kanchanmala thangwi ano butharnani phaimani yokkha. Norokno joto damage wngmani, ani property damage wngmani hai khe ba Hingkhe ani property damage wngmani phunukgano. Ang siya, iko obo ani tea table, iko obo ani kitchen center hai khe ba bol bai sokmani kitchen center hai khe ba ganti nok. Obo bebakno 9 tarik ni horo a dino vote bo goniya, tai a dino election bo wngya, phiyaba ani nogo je borok 2018 hingkhe khe BJP khlai tongo a borok. Tabuk 2021 hingkhe khe Tipra Motha wngwi ani nok sobai phaikha. Belai kheno mokolni muktwi yoro. Ani joto chamung nwngmung hai khe ba ani chikon sasa ang ST Corporation tai Kanchanmala Gramin Bank o ang loan nawi nai wak farm khlaijakmani. A wak bwsabo ani 10 din tai 8 din tai 7 din ni wak bwsa, a wak bwsabo 15 ta wak bwsa oro bo kwlangya bwtharwi twlangwi thangkha. Obo hingkha khe, o wak hingkha khe noita bao. Tai oroni atta bathani chaita bwtharkha. Tai o jagani iko obo bwsa gwnangno, obo bwsa phataro ongkhorjak iko naising naidi. Oroni hingkha khe pasta bathani borok tinta bwtharkha, tai satta. O jagani atta bathani, o jagani tinta bwtharkha, 10 ta. Taibo ang phunuknai, ang phunugwi tongo. Iko obono bebakno swbai kwlangkha ani wak farm ang loan nai khlaimani. Norok poito chaya khe ST Corporation piggery ni bagwi ang loan nao, tai Kanchanmala Gramin Bank o ang piggery ni bagwi 1,59,000 loan nao. Ani proman potro phunugwi iko norogwi naidi. Tabuk o wakno gulari bai kogwi o wak tabuk iko serious kwlaijak, iko naisigwi naidi. Nokni ongkhorwi kharmang kharmang ringmani yagulo iko o wak mak pasta tongkho, 10ta bamani tei pasta bwthai kwlangkha, biyang jani kwlangkha abo siya. Amoni bagwi ang koinai Tripura hasteni joto bubagrano hamjagwi tongnai, angbo bubagrano hamjago. Phiyaba je CPM ni borok bubagrani mung bai mwkhango bubagrani mung silinai, je borokni khoti khlaikha. Ang tini thasingo bubagrano prai 10 theke 15 bar phone khlaikha, phiyaba bubagra sao adha ghonta ni pore phone khlaidi hinwi. Ang adha ghonta ya, adha ghonta ni pore phone khlaikha, hai khe 30 minute ni pore phone khlaikha. Iko obo ani barenda rok bebakno swbai kwlang thangkha. Norok naidi, nai naidi. Iko. Iko naisigwi naidi, bebakno ani, obo ani motorcycle. Ani no bade bo ani division ni hai khe Youth IPFT division ni motorcycle bo swbai kwlangkha, obo hinkhe ani Hero SF Deluxe, obo bebakno swbai kwlangkha. Iko tanki rok naidi. Norok nukgano. Iko bebak nai naidi, ani nogo habwi tongo. Joto media rok naisigwi naidi. Iko obo ani dressing table, obo gulari bai kogwi bebak swbai kwlangkha. Obo ani ganti, obo tei kaisa ani ganti nok. Obo bebak adino da bai tansi kwlangkha. Tai ani buwai Sani Debbarma tai Bikash Debbarma no gulari bai kogwi hadul bai khitarwi latha bai buinai bokhorok phati khuchi phati kwlangkha. Teibo nai naidi. Iko obo ani suitcase. Obo ani suitcase. Obo ani TV naisik naidi. Obo pistol bai dui round silai kogwi kwlangkha. Teibo ang phunugwi tongo. Joto social media hai khe media rokno. Iko obo khe ani duar. Obo bo sabul bai, hai khe ba sabul bai swbai kwlangkha. Obo hinkhe ani sajlani picture. Iko oborok bebak no swkagwi kwlangkha 9 tarikh ni horo. Aboni bagwi ang sanani muchungo, ang o kokno sanani bagwi bare bar chini o hani bubagrano ang phone khlaikha, hai khe ba contact khlaikha. Obo hinkhe khe obo ani phorki, obo bare bar da bai tankha, hai khe bo tanchiki naikha, bisingo grill tongmani bagwi borok hapmayani bagwi grill sabai hapkha, aboni bagwi ang IPFT hai khe ba IPFT khlaimani simi ang kunu dopha hai khe ba kunu Tiprasano ang sejamung riya, hai khe ba ang kunu Tiprasano ang satokya, kok hamya saya. Phiyaba ang buino kebono dusa rw khlaiya, ani kwpal hamya na, hai khe ba ani kwpal hamya, ani kwpalno se ang dusio. Joto khlainai ani nukhungo je nukhung khlainai hai khe ba nukhungo samung sitra tangnai rokbo borokni si hai khe borok si borok kaham. Ang khe borok hamya, aboni bagwino ang khlaijak khna ang kha khlaio. Bhogoban, Ishwar tai Allah salo waisa swngo, horo waisa swngo. Ang khlaimani hamya hinkhe khe ano ang kotok sokogwi ang yakungo berai rinani ang gosiwi nao, phiyaba ang kunu borokno phano ang sejaya, kunu dhormono ang sejaya, kunu borokno ang sejaya. Joto ang mansak ani baithangni wngwi ang chubao, phiyaba IPFT khlaimani yagulo ang IPFT ni wngwi 1 taka rang chubamung manya, phiyaba ang hamjakmani bisingtwi, party no hamjakmani bisingtwi ang IPFT ni wngwi samung khlaio. Joto Tripura hani sara balokho Tripura jati hai khe ba 19 dopha ponchom Tripuri. Ani o kok nai tongnai hai khe ba ani o Facebook live jodi nai tongnai rok jodi chaya hinkhe khe ani contact number nari norok. Ani contact number wngkha 9612981398. Ang chaya wngwi tongkha hwnkhe khe norok ano comment khlai di, ekbe norok ano phone khlai sa di. Tei waisa haino hai sapiro 9612981398. Abo wngkha ani personal contact number, hai khe KP contact number. Tabuk ani phone bai ang kok sai tongya. Ang khartani ani yakung kwbangma pakha. Norok poito chaya khe ano phai nai phidi. Hai khe ba je 12 tarik bukhukno bwtharnai, hai khe abo belai kheno dukhu chajak. A dino phiyaba chini Pekwarjalo Jonmojoy Nagar constituency ni kwtal MDC, chini borom gwnang sir Ganesh Debbarma, bo ano kaham khe sio. Phiyaba ani kami gana si phai nai thang phaio. Phiyaba abo le 12 tarik si, ani le 9 tarik gothona wngkha. Phiyaba tini sak porjonto bo ani contact number bo maya, bo ano ari nakardi, bo ani contact number bo mano, bo ano sibi sinio, ang Shakti Kumar Debbarma, bo ano kaham khe sibo sinio, bo ano nubo nugo, bo bai ang kaham no relation tongo, bono ang tak phano joliya, bo bo ano joliya ang kha khlaio. Phiyaba ani nok gana phai thangwi ano nai phaiya, ang belai kheno mukho dukhu nangjak. Ani sajlani bagwi, ani sajla kwnwi tongo, Bibek Debbarma tei Khachuk Debbarma. Boni bagwi ang borokno kwrwi borok twtwi porina nangmani bagwi borokno ang sikla sokya hai khe ba chasloksa sokya swkangno borokni bagwi hai khe ba bongni logi songni hai khe ba hamjwk rokni bagwi ang manwi paina rwkmani 1,93,000. Abo ani Nandanagarni Debram Thakurni jaga phalmani bagwi, phalmani yagulo ang ani bwsarokni bagwi sokat narwkmani. A rangchak 1,93,000 abo bo twlang thangkha. Tai 24 tarik bike rally, bike rally, a bike rally khlai phuru, khlainani bagwi ang Agartala o khoroksani borokni thani rang sud nakha. Abo wngkha Jugal Debbarma, East Jaroibasaini bo bini yakte sud rwngnang nahamani. A rangno ang sunani bagwi 37,000 bui bondon nangmani jaga ang narwkmani. A 37,000 bo lutpat khlai tlang thangkha. O hasteni Tiprasa hai khe ba o hano hamjak tongnairokno ang koinai. Ang party ni bagwi hai khe ba jotono jani ja party khlaio. A party khlai tani jodi ani chaya hingkha khe norok ano phainai saphaidi, ang map sanai norokni yago. Phiyaba ang koinai o hani bubagrano ang aswk khlai khlaimani, hani bagwi khlaimani, nwng ani o Facebook live no jodi nai tongkha khe, ani West Dariasora, JK Nagar BC, Jompuijala sub division, Jompuijala RD block, Sipahijola Tripura, ani mung Shakti Kumar Debbarma, Pekwarjala Jonmojoy Nagar division ni Youth IPFT ni president tai rajya committee ni sodosyo. Nwng jodi ani sinimung hai khe ba, ani nikuma maya khe nwng ano rutugwi nai phidi, ani nok bahai wngkha, nwng ano phai nai phidi. Bubagra, please, ani mwkhang nono ang phunukliya, nwng ano phai nai phidi, ang nono ang aswkno koinai, khulumkha, sarika.